Hello guys, mayong gabi niya. Laki challenge akong kauban na si Maymay. Ako na siya pakantahon o paatuhon, balikan ulo. Okay. Napo ka busy sa kanta ha? Balikan ulo. Napo ka busy sa ikaw na nako'y pasumpa niyo mo kanta. Ha? Okay, kanta rin. Go. Paatuhon, balikat ulo. Paatuhon, balikat ulo. Dos. Paatuhon, balikat ulo. Tres. Paatuhon, balikat ulo. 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 Kantahang may ubo. Bahay kubo. Wow,